mua manami dot inanami na hinahulongan di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus. Shalom. Di bagasan roha mauliate tu de bata amai nang pasar roh kita maritite Tuhan Yesus Kristus. Pasatami ma Tuhamu salu na ruas ni huria ni Tuhan ama ina na posubulung remasi kola minggu. Songoni manang ruas ni huria simpatisan salu na namar minggu di bagas munabe sadarion ama ina na posubulung remaja sekolah minggu. Selamat hari Natal marita salu na. Selamat hari Natal. Di baruon na taulau sadarion marita protokol kesehatan parmingguon. Tahalas somai gabi dalat tamad molat itu debata nang pe godang do hamaolon na tado pidiak kepartikian na parpudion debasian hurian arong di nganata di Jabar Teng Deye bahkan di nganan na asing arong do na subui patupa parningotan pesta Natal na parjolo sadarion alai yang gohita taului ma akka na tau majamoton hahi pasotta jala sopola mangorui yan nontu las nirohatta sadarion ima naga besaor di ngulutta sadarion marite hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus si paluai uro kami matuita maritehon sude parhalado HKBP Jalalurah Cimahi taulup ma hatutubu ni Yesus si mabuat dame las niroha nang di tonga-tonga ni ngulutta keluargata bagas joro hurian itu hatta KBP Jalan Luraon tajaloma hatutubu ni Yesus na gabe Immanuel tubu di bagasan rohatta jalaima gabe bara ni pinahan ni baru New Bethlehem na gabe haso sorang ni si paluai tabe horas dohot selamat hari Natal madita saluna butima Uria na ini haulongan di Tuhan Yesus Kristus. Martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Mangido tu debata. Asa dipahibul roha dohot pikirata. Ala na yang bongok mahita tu parsauran na badia. Rap dohot ibana. Di pesta parjolo parningotan ari hatutubu ni Yesus Kristus. Marede mahita sian buku ede nomor 57. Ayat sada dohot ayat 2. Ibadah
marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehot tu hita sada anak, papetu abarana do sogot harajaon, jalabahenon na guarna, si partai halongangan, ulu balang ni debata, ama sa leleng ni lelengna, raja ni hadameon. Pajojor hamuma di tonga-tonga niyak kasi pelebegu hamuliaon nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan, akan nabinahen nai, marsoba mahamutu Jehova, marpahean na marhaduhoan, akahitir mahamu maradopon ibana, ale isi ni sadok tanon, haleluya. Martangiang mahita, ale ama nami, ama ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, na tubuh di huta Bethlehem, say pinuji magwarmu na badiyay, ala naung ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu do hami siyan haholomon tu hatiuron, jala dipadomu ho do hami tu holang hiyan siyan ho, gabe saor muse dohot to, go kalalas ni roha duhami alanii, say jalo maha muliation ni rohanami, naong tinopokmu, marhite-hite anak mi. Amen. Marede hita siad bukuede nomor 62, ayat 4 dohot ayat 5. Di pesta parjolo parningotan ari hatutubo ni Yesus Kristus sadarion, imana tersurat di buku panurirang Mika bidu 5 ayat sada songonomma didok disi, alay anggoho ale Bethlehem Efrata, mamemetudoho nian anggo tungpola jujuron tuaka huta maribu-ribu di Juda, hape sian hodo haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel, jala akka haroroan na sian nahinan, sian akka ari narobi sa leleng-leleng na, ido sahat na, atong rak mangidogogo mahita siya Tuhan debata, laho mangulahon na bartu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na bartu patik mi. Amen. Tabigema kor Galileo.
Tapuji Tuhata maredde ita siat buku edde nomor 608 ayat 3 dohot ayat 4. Tapa uduk marohata tuadopan ni debata, laho manopoti dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, naungro manopot hami jolma pardosa tu portibion, narodo hami nuaeng tuadopammu, manol soli dohot manopoti dosa nami nagudangi, na jo doh warsai hami ho, marite-hite hata dohot pabahenan nami na sotama. Tama situtudo hami onahuhummu, ala niakka dosa nami i. Narodo hami nuaing tujolom, mga sahon asin ni roham, mangido tuho, say unang paingot-ingot akka dosa nami, say salpuon ma saluhut dosa nami i siyan roham. Ale Tuhan debata para si roha jala partaluk ni roha, di pardalan nan ni golu nami, tung jok doh walupaon hami mga saon hagogoon dohot huasom. Diri nami sadiri do sayu pangasaon hami, gabi jok do hami madabu tu ngolu na marungutungut molo sodapot na tinebak ni roha nami, jala molo masa tu hami parukilon, dohot sitaonon, gabe madabu dohami tu padelean. Ale Tuhan, saya si maroham dihami nadangolon, say marpangulahi maroham diha galeon nami.
Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan, amanami situtu di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, nunga dipatuduan hoholong ni roham na so hadodoani tuhami pardosa, marhite-hite na disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, hape tungjot-jot situtu dohami, dang makamulateon holong ni rohami, marhite-hite pabahenan di ngolu si ganupari, dang gabi habaoran ni pasupasum hami tudongan nabi coloma, dang wahulongi hami dongan nami doson diri nami. Ale Tuhan, say sudati matorutorum, asa unang mangunai be tuhami, say lehon madihami partikian, pahubaun roha, jala say pargogoi mahami, mangulahon na humbartu lao mo ni roham, sa leleng di portibion do pehami. Ale Tuhan, saya si maroham dihami, tangihon matangyang namion, holan ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tabigi mabaga-baga ni debata taringot Tuhan sisaan di dosa. Songon sitong na mangulu ahu ni na Tuhan Jehova, tung na solomo dorhaku mida hamatean ni parjahat, na lomo dorhaku mida hamumula ni parjahati, tumadikon dalanna, asa mangulu ibana, hasangapon ma di debata na digitjang. Amen. Maredehita sian buku ede nomor 53 ayat 5 dohot ayat 6. Imahata ni debata turpuk niari pesta Natal na parjolo, ima na tersurat di buku Pesalmen bidu sia pulualu ayat sada 1 ayat sia. Edeon hamuma di Jehova ede na baru sada, ay nunga di pabahin ibana akka halongangan, nunga ditupai sia munai doho tangan na nabadiai ibana. Nunga diingot ibana asin ni rohana dohot hasitonganna tu bagas ni Israel. Nunga diida luhut ujung ni tanoon hatuaon ni debatata. Puji hamuma Jehova marakup arbab mardongan arbab dohot suara ni edde. Mardoroma laut rodi isina, portibion rodi pangisinai. Di jolo di Jehova ay nunga ro ibana laho manguhum tanoon. Uhumon nama portibion marhite-hite hatigoran dohot akka bangso marhite-hite hasitongan. Ido sahatna martua ma akka natumangion hata ni debata jala naupiopsa. Amen. Maredehita sian buku ede nomor 557b, 1 ayat 1 dohot ayat 2.
Di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saleleng di portibion do pehita sai na adupatta do ragam ni akka parukilon dohot sitaonon. Songgot do rohata jalagok biar di taonon. Pakoron ni virus corona manang COVID-19 na masa dilihat portibion. Nang di bangso dohot negarata. Gudang do akka maolon na ikot tabulus. Masa do biar ni roa dihita. Bohado nuaing pamatakon, tarbahinau do mangalo sahit na masaon nuaing, masa do dohot biar ni di porokodomian di keluargata, adong do si panganon dohot si idumota ganupari, mabiar dohita nang di pangalaho ni akadongan nasa toktong di bagasan hatakangon, so olo marholong ni roha, alasay holan mamikirod tu dirina sa diri. Masa musema bencana alam na mabahin torop jolong maaguan hosa, doot sinadungan na, sa itoktong do pehita bobonosan, jala mabiyar ala ni teroris, nasay manggogo do pe, sa tutikyon, doot lan akan na asing na mabahin lamgale haporsyauta, marsahit pamatang ng todita, mga dopi sa luhu nai, naing mahita mangulu di bagasan haporsyaon, naung dihaul debatado hita di bagasan holong na asa tarbain hita mamolus parukilon dohot sitaonon na masa di pardalanan ningoluta di portibion. Holat tu debata mahita marpos ni roha dohot marpakirimon asa monang hita sahat ro di ujungna marhite parningotan ari hatutuban ni Jesus Kristus sadarion naing malam togu pakirimota tu debata. Adido kata ni debatado di buku Yesaya bidu 41 ayat 10 tolu. Ay ahu do Jehova debatam na maniop tanganmu siamun jala na madok tuho unak ko mabiyar ahu do mangurupi ho. Nang namasus, nang akahugupe, manang bahenon ninas, naung naritoro, rodi nasan. Marlas ni roha, ido jauh-jauh ni Natal, ala nunga sorang Jesus Kristus tu portibion, lahu paluaon hita, alai ra torop dosian hita naso jupangan las ni roha di Natal parjoloon, boy doi, ala marsirang hita doho na taholongi nang borat mandapoton tuhata tung maol do barlas di roha ditikis sorat hita ala di parukilon dohot sitaonon marhite hite natalon barlas di roha mahita di bagasan Tuhani jala tapur syai matoktong do didongani jala di pargogoi debata hita diaka parukilon do di sitaonon na ato na taado pinuaing nang tutiki nanaing ro. Atuaon las niro atutubo di Jesus magodochora Roma tuhata Kristus anak ni debata na mambuan hadameon. Tuat ibana tu portibion lahu pada meon hita jolma pardosa tu debata. Di bagasan Jesus Kristus di padame debata dirina dohot portibion. Hape molotaida di partikianon. Masay maol do jupangan hita hadameon.
Di tonga-tonga di parnguluota si ganupari ay masa do porang manang konflik suku na sada tu suku na asing, konflik agama doot porang negara na sada tu negara na asing, jupanghita do ng ketidakadilan sosial, masa di tonga-tonga ni masyarakat, maragam dope akapangalaho na taida masa di humaliang hita, na patuduhon na suadong hadameon, dinatal na badion, naing masude hita majakon turuhata, hadameon na binoan ni Jesus Kristus. Marite-hite na talon, jupang hadameon di tonga-tonga ni akka, na di bagasan parsalisian, dohot parporangan, marhite-hite na talon, gabe jolma barani mahita, mardame dohot na humaliang hita, tudongan na tarsahi, dohot na mangarsay hita, dinatal na gok hadameonon tikina hita, mardame dohot na torasta, dohot donga saripeta, dohot ianakota, dohot hobar jabuta nang dohot dongata sa ulaon, naing maaka roha na maheu, na loja jalan na sorat, di pamalum marhite-hite hadameon na mabaor siyan Jesus Kristus, tapes tahon parningotan ari hatutubuna di natal na parjoloon. Holong ido na pinatuduhon ni debata, marhite anak na Jesus Kristus, dangdung sirang siyan hita holong, dohot asin ni roha ni debata, na dibagasan Jesus Kristus, manang bahenon ni manang ahape, alani naing parningotan ari hatutubo ni Jesus Kristus, ditikyon, tahuon marhite-hite, nagabe habaoran ni holong hita, tu namak kaliang hita, tu humaliak kita, torop dope di na humaliang hita, na manaon parukilon, ala ni bencana alam, ala ni hapogoson, ala ni parsahiton, dotlan akana asing, na paimaimaon holong siyan hita, marhite-hite na ukap rohata mangurupi na sida. Hata ni debata di buku Galatia bidu onom ayat 2 mandok, marsiurupan mahamu mamorsan akka nadukdoki, ima dalan mangaradoti patik ni Kristus. Mareda hita sian buku ede nomor 605 ayat sada dohot ayat 3. Tidakon mahaporsiyaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiyawon, di sa dokpor tibiyon, ra mahitamadok.
Au porsea di debata Jehova, iyo ama pargogo na suhatu dosan na tumopalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, ima na tinubuan ni si Maria, nagabe-gabean siya to di porbadia, andorang suabubuan, ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jehova amanai, pargogo na suhatu dosani, disima ibana, paema mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doho na mate, au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akka na badia, do dia sisaan di dosa, do dia tai na mandok, mula mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Sunggul-sunggul na parjolo pada hari Sabtu tanggal 26 Desember 2020 akan diadakan ibadah Natal lansia masuk pukul 8 WIB sekaligus perjamuan kudus. 2. Pada hari Minggu tanggal 27 Desember tahun 2020, gereja kembali mengadakan ibadat tatap muka dengan 3 kali ibadah, yaitu masuk pukul 7.30 WIB, yaitu week 2, week 3, dan week 5. Masuk pukul 10.30 WIB, yaitu week 4, week 6, dan week 9. Masuk pukul 16.30 WIB, yaitu week 1, week 7, dan week 8. Songonima nagabe songon sunggul-sunggul dihita di pesta Natal na parjoloon. Tapasaha ma peliata na parjolo, marede mahita sian bukuede nomor 615, mamuka sian ayat sada. Masa
Ameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramo tiaka tiate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata na hinaulongan di bagasan Guarni Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata di pesta lasnirohatta sadarion. Ima natar surat di buku nisi buku Heber bidu sada ayat sada satu ayat na papaton. Heber bidu sada ayat sada satu ayat na papaton. Tajahama meresponsoria. Lasongonima hamu amanami nanami naposobulung remaja namar minggu di bagas yutok kamuma di template youtube.fanpage HKBP Jalan Lurah hatani debata di pestalas nirohatta sadarion imana tersurat di Heber sada ayat sada 1:4 jojot jalaragam na jolo papahenan ni debata makulingi akka amai marhite-hite akka panurirangi. Silam niha sangaponna dohot suman niha dirion na doibana jala diusung do parlu tani marhite-hite atana na marhagu goni. Jaladung dipatupai bana haya sonsia nak kadosa hudul doi bana tu siamun ni hato ngamon na digijangi. Ujama di hati Indonesia songonon. Setelah pada zaman dahulu Allah berulang kali dan dalam pelbagai cara berbicara kepada nenek moyang kita dengan perantaraan nabi-nabi. Maka pada zaman akhir ini Ia telah berbicara kepada kita dengan perantaraan anaknya yang telah Ia tetapkan sebagai yang berhak menerima segala yang ada. Oleh Dia Allah telah menjadikan alam semesta. Ia adalah cahaya kemuliaan Allah dan gambar wujud Allah dan menopang segala yang ada dengan firman-Nya yang penuh kekuasaan. Dan setelah Ia selesai mengadakan penyucian dosa, Ia duduk di sebelah kanan yang maha besar di tempat yang tinggi, jauh lebih tinggi daripada malaikat-malaikat, sama seperti nama yang dikaruniakan kepadanya jauh lebih indah daripada nama mereka. Demikian firman Tuhan. Pasatami masih nuluan ni huriata KBP atau Pandipia Raja kantor pusat songoni nang di distrik Sapulualu nang parhaladu HKBP Jalan Lurah di bagasan Lasniroha Tuhita sa Darion. Selamat Hari Natal Marita Saluna. Dohot di nadi Jabu songoni nang nadi bahagian alaman ni gereja songoni nang hamu nadi gedung sekolah minggu HKBP Jalan Lurah. Upasatami special greetings tu hamu holat tu laki do darang do tu hamu dah. Asa sumuruk kalaki atong karena di luar nuaing selamat hari Natal madi hamu saluna. Najolo di dokter puhon makatai dewata tu jolma marhite hite akka panurirang. Tuhan berfirman dan berbicara kepada manusia melalui para nabi. Tetapi di pesta Natal yang pertama ini diberitahu do Tuhita bahwa Allah berbicara kepada kita bukan lagi melalui logos firman, tetapi firman itu telah menjadi daging. Logos yang telah menjadi flesh, telah menjadi manusia. Itu sebabnya Allah pada hari ini telah Immanuel, Tuhan beserta kita,
Tuhan sama dengan kita, Tuhan di tengah-tengah kita, Tuhan menjadi manusia, dan ia lahir di kandang domba di Bethlehem, berfirman secara langsung. Berfirman melalui perkataan Yesus. Mewujudkan kerajaan Tuhan ke tengah di dunia ini melalui flesh, daging, tubuh yang nyata sama dengan kita manusia. Saru pada otita, melo digotil, hacitan, melo male, naing mangan, melo mauas, naing minum. Luar biasa hatani dewata patadau tuita sadarion. Firman yang telah menjadi daging, yang pada mulanya juga adalah firman, yang dalam firman itu ada Yesus yang mencipta alam semesta. Di bagasan hatu tubuna sadarion. Ibaru idok benar idok surat ni Heberon najolo innate. Mula tahatai najolo naujui. Jala perayaan pesta Natal ta sadarion songon baru dengan protokol kesehatan yang sangat ketat. Olo Maha Muda dungi sadarion dangapala boy toropita gurang doak kana mangihuton parmingguon di Jabu. Memang molo tahatai na jolo nunga marasing dohot nuaing akamang dot tamak kenang. Berbeda zaman dahulu dengan zaman sekarang. Molo na jolo di panok noti natoras ni beiba marhite kata tanda sandi atau kode si malolong nga ngetor mabiari ba. Olanin na buti ijonggo riba berarti hohom maiba itu artinya so maiba. Molo nuaing jonggor hamu mai anak komuna anggo so direhei hamu. Wih, mata bapak ini kayak raksasa. Itu rinner tong. Tiba dang mabiar beda dana ni jonggor nuaing. Molo nauzui arong do perbedaan daro sonari. Ida hitama rupani molo hari Natal. Alah yakka ini yang muda-muda ini tidak tahu lagi ya. Yang mungkin dari kampung dan sudah agak tua. Itu Natal adalah hal yang paling ditunggu-tunggu. Hari yang paling dinanti-nanti. Allah marliturgi mei bapak jorro di Jolo. Mamakke baju baru, sepatu baru, dohot salah warna baru. Molak kanak boru, pokal naik baru, kita damu do pokal. Ini bendo naik baru, gincu naik baru, dohot ibaru masudi. Borong ini ngawlo nang moro biba, molo marsogot liturgi sekolah minggu. Adiga do pakai ku baju baru kon. Madegi sepatu baru ipetok songon habak kabang gue betong. Alana malah nitabuni sepatu baru ontong. Habak kabang dang moro biba, apalagi di parmasani baju model baru. Tidak darat kami wingot kami ma Levis Sasitel. Bawah atasan Levis, bawahan Levis. Ba seranda di Amerika nabi betok perasaan. Tabune baju baru ni naroha. Nuang dang apala ibe. Nai baru. Molo na jului macai takas doningo liturgi ni ba. Jalekon hapalo doi, hafal mati. Dang boy mamereng si berengon. Jalekon di pasosor doi, takas di mula na. Itu parewatama langit do tanon. Nuaing akan apa jorhon majahan nama. Danganong memeng hafal. Hape ko pasosor sa sitong nga ikon luar kapudung doi. Ikon luar kepala rotong. Baunang majaha. 25 tahun dangarong na pasosor tahun naro sudi ruas ni hakabi bijala lurah molo pasosor ikon dihafal. Setuju kamu? Setuju. Mau lihat ya mak? Itu tong. Ayo na pasosor ni. Pabotohon barita naulnya siya di mata. Maca istimewa Natal tasadarion
ala sian surah ni si heber di paboto tuita berita nauli. Somalna molo di hari pesta Natali ama natabige ima gabi-gabian masada anak boru jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama kuarra Immanuel lapatanna dongat tamadebata Matius 23 iro somalna natabige. Kemudian kita mendengar ini berkamu junno malaikaton. Malaikat dalam Lukas 2 ayat 14. Ada dari malaikat. Ada Lukas 2 ayat 14. Ya, bagus. Nak pesorong rokok kamu bagus, mak. Alani marmaskeri gabirak ku begini dok muneng. Gloria in excelsis Deo. Bala tentara sorga dan para malaikat bernyanyi mangedehon Gloria excelsis Deo. Hasangapon madi debata dari gijang, dame madi tanoon, dia kazol mahasangaponi. Ini ada rusa inganan ni hatubuan ni Kristusi. Aidang adong be inganan dijabu di barani pinahanam mahamuina. Bei petaho ainung nganaing gabi-gabian si Maria inanai. Dungi gabi-gabian maibana di pihak koma poso-posoi di barani pinahan di Bethlehem di huta Efrata ido barita nauli di hita di bagasa sadarion ubain nairok bereng mangaber sinar be malaikati matur bercahaya ibana gaun nos ya benua gijang don berkamu be bagat na ini gaun na kan uli jala rupa paboto hotu hita sadarion nunga tubuh Kristusi najolo makatai marhite panurirang alayang gosonari makatai marhite Yesus Kristus. Odolas ni rohataro ulupulupta mangulupon pesta Natal sadarion. Yaitu Tuhan berbicara kepada kita secara langsung melalui tubuh manusia, perkataan manusia, bahasa manusia menyinari hanguluan ni zolmai menjadi terang cahaya di bagasan perdalaran ningolutta dalas ni rohabolod do dihita Tuhan yang menjadi manusia di bagasan perdalanan ningoluttai. Ngau cerita honon arong gosadaina di dapurna arong gerombolan semut. Gerombolan semut yang ibu ini lihat lucu. Semut-semut yang beriringan dan seperti menari di dapur si ibu. Ketika memasak dengan asik ia ikut-ikut menari seperti tarian semut yang berjejer, beriringan di dinding rumah, di dinding dapur si ibu. Alai Roma matai di bereng amatai mas somuton, porngison, marhui so somuton. Laho ina. Molosolaho hamu bornginon usiram mahamu dot ait namohop asalau hamu ninna rupani tu somuton dungi dibigi taime asima rohana dungi saya digorai matu perhison porngis marsugut naik siramon namu dot air panas lau mahamu buat madalammu dang disoninganmu pai maasarmu, bikinlah sarangmu di tempat yang lain ni nainatai. Tangis. Ala asiro hana mamereng somutian non siramon nadot ait namohop. Ala idang yatu si somuti. Ala asing do hatani zolma dohot hatani porngis. Dang diboto somuti holong ni rohani natai. Gabitong dosai di sina sida di dalan nai. Ujungna bohamak kamang dot tamak kenang. Si ibu itu berdoa kepada Tuhan, kepada Allah, doanya, ya Tuhan, jadikanlah aku semut. Maka ia menjadi semut, makatai songo porngis, dalanna songo porngis, pamatangna songo porngis, dungi tuak porngisi, didokma, beta mahita dangod dalatta, dalak kamatea dot tuha mohopon. Naing siramom nama hita dot ait namohop. Tu sama hita dalak keluaon do dalak kamonangan. Dia tu si porngisi do
diatusi. Ala pakai bahasa Porngis, dohot pamatang ni Porngis. Hurian itu hatta hita doaka porhisi. Porhis ningolutta, dohot perdalanan ningolutta. Naing merdalam mahita alay dalat tuha matean. Ngasay di dot debata amai marhite akkana posona dot akka panurirangna. Mulak mahomanudal hodalammu. Asa malua honina dak tawoto, dak taatusi, dak tatangihon. Dungi sadarion tubuh ma Yesus. Maka Kristus lahir dalam rupa manusia, dengan wujud manusia, dengan bahasa manusia. Dan Yesus berfirman dengan firman yang penuh kuasa, yang mengatakan, "Dang lomoro hakku midah matean di parjahati, alai mula ma parjahatinya tumarikko dalana, asa mangolu ibana, asa malua ibana, idona tahalasson dia tutubu ni Yesus sadarion, yang dari sorga perkataan turun ke bumi, yang dari logos, dari yang maha kudus turun ke dunia, menjadi manusia, dungi Roma Kristus ini nama, oddo dalan sidalanata, dalak kaluaon, dalak kamonangan, dalak pakokoposian hamagoan, ihutok kamu maau, sude mahita mangihutto Yesusi, selamat Natal madihita saluhna, amin, martangiang mahita. Jehovah Tuhan nami mauliate ma Tuhan, dibalgani holong ni roham, papatarhon habalgaon ni asini roham di bagasa Yesus Kristus. Nung ngatakas suidahami habalgaon ni holong mi napabotohot tuhami hatam na badiye dalas sidalanan nami. Asarat kipahami mangihutton ibana di bagasan bulus ni roha. Pasu-pasu mahuriam namar Natal parjolo sadarion. Sai ramoti mahami Tuhan dingolu nami, linggomi hami padao sian pandemi COVID-19 sia, nanaing makkalasok katutubumi rohami Tuhan, sayunang luas desa misadape tuhamagoani, say pasu-pasu jala ramoti mahami di bagasa nasini roham. Tuhan, pasu-pasu maportibion, bangso nami, luak nami, asanggiat tumibu malum sian pandemi COVID-19 sia, sumuang mabait Tuhan, hapugani harupati ibu pamalupon portibios siya parsahitoni, asa sumuang parsauran nami jolma, lumobi parsauran nami doto, sadarion jalon nami do ulaun nabadia, pasikopon pakokopomi di hami, alani Tuhan, saya jari mahami makkanguluhosa, di bagasan Yesus Tuhan nami, amin. Maret de mahita huhut papungupilian.
na kumuti sa mga dorang mga hangin ng pagpadanan na bagay. Lewat at iporbadia sa Tuhan yang sa ditumbuho na konsen na maguludihan at sa pagtituturo namin si anak Tuhan Jesus Kristus na makopop kami. Argugoy mahal sa daw diri namin at sa tariutok kami Tuhan Jesus Tuhan namin. Jala sa ditumbuho ka bersihan na mangului. Sa idahi kirohan namin at salam malingit kami sa banwa gija. At sa nasyol kami sa may mahal katulong Tuhan Jesus Tuhan namin. Amen. Kita kena pinarhamau ni Dewata, kita sakap muai mangat pertadanan dabagi di ini. Ise siak kitaon. Volan no du roha, jalan manol soli rohana lani pabahiran nana soture, jalan mano poti dosana, jala na borsea di hasisan di dosa, na pinatupani Tuhan Yesus. Ido na tahu mangaton parpadaran na badiyay. Layak ka na doho marulon na badiya. Unang be diolois bolis. Unang be didak dati mardosa. Tung padaw hamu marohamu na siyani. Tung gotapok kamu mahosom doho late ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Jesus Kristus naung mate. Jala mula mangulu humok kopamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan na badiyay. Alani tatakasi ma joloro hatta alusihamu mahata na husukunot tuhamu jongjong mahamu saluhna. Di parhatu turoham do halak pardosa hosiak katutubum jala alani pangalausim di patik ni debata molo di parhatu turoham dokma olo. Namarsa doroham alani dosai jala dipangido ho nang malua ho nuaing sian dosam molosongoni roham dokma olo. Di parhatu tu roham do naung ro Tuhan Yesus tu tanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate doho mula mangulu humokopo maorsan jala manesa dosam molosongoni roham dokma olo. Olo doho manggot sian roham late ni roha dot hosom ni roha akup ni olo doho mardenggan tuhalak na mangarsaki ho jala olo doho manesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham naing sesaun ni debata sude dosam molosongoni roham dokma olo atong tapauduk marohatta tatopoti madosatta iutok kamu mahata ni tangiangon di bagasan rohamuna martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ay jot hulau sihami patikmu tama dohona uhum muhami nuaing dot sogot molo balos sononmu tuhami hobar tupabahenan nami i alay alani godang niasiro tolong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehok humok kopami alani ido penahum hami mangido tuho hasi maroham dihami sai jalo mahami sai sesa mado sanami jala lehon tod di porbadia tuhami asabar gogo hami mangalon asa dosa dohot mangulahon nahu bartulomoni roham saleleng di tano oddo pehami amin. Atong hamu akan apinar hamaul di dewata jalan mauas di asini rohani dewata. Sai sahat matuhamu nahina kursiamuna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus dohurok tuhamu. Posma rohamuna nungas seluhut dosamuna. Marhite-hite dewata ama. Anak dotod di porbadia. Amin. Aliyama namin na di banua gicak. Sai pinar badia maguarmu. Sai roh maharajonmu, sai saut malomoni roham di banu tongosongon na di banu agijang, leon matu hami sadari okang ulua siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni rongan nabar dosa tu hami, unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami siap pangagu ay hodona punaharajaon dota gugon, dot hasanga perlu disaleleng-leleng na, amin, udul mahamu.
Maret de Mahita nomor 150 ayat sada. Oh Jesus, mangsinian diharap Pinasilan roham tolong daulat lagu terhilang maruta dosa kami ditanggung dosa kami asiruham oh Yesus. Atok tangyok kamu matonani Tuhan Yesus lau padirihon perpadanan dabadiai. Dibuat Tuhan Yesus dosa gusagu borngin neujutar jehe ibana di dok ma mauliate. Dungi di ponggoli mai di parlehon matuak kasisian na huut ma di dok. Jalo hamu mau jalapangan ma. Dagik kudenani lehon Tuhan matean humok kopamu. Bain hamu masongoni gawe parningotanmu na diahu. Jala dung sunna sida. Dibuat mapanginumani dungi didok mamauliate dungi didok matunasida jalo hamu maon sudi hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru mau merhite-hite mudarhu nani usehon humok kopamu bain hasasani dosa muna sai bain hamu masongoni gabe parningotan muna diahu. Atong romahamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni Jehovah. Roma sesiamun nami esian habirang ngami marsada-sada hami mangarreo roti di sopa di tata mangaleo nanggur di son mardalam mahita songoni diaturhon tim parhaladotta alai jumolo mahu pasatami akan nanang marulon nabadia di bagas nasi dabe di hamu akamanami not inanami na marulaon na badia di jabumuna para di hamuma hobar tunang pinasa ni huriatta asa hudok kami hata ni debata di perpadanan na badiai jalo hamu maon jala pangamma dagik kudoi nani lehon humok kopamu bain hasasan ni dosa muna ima mangaramoti jala pahotton rohamu na makaporsia ibana asa dihamu hanguluan nasora suda. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu maon jala inumma mudar hudoi nani usehon Tuhan matean bain hasesan ni dosa muna ima mangaramoti jala pahotton rohamu na makaporsia ibana asa dihamu hanguluan nasora suda. Amin. Mau lihat atong Roma hamu marsa sahala. Gut mahita marede. Hidup Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu mau. Tangan ma. Jadi kuroi nani leon tua matian semok kepamu. Lima mangaramoti jala kahotton rohamuna maka porsia gimana asari hamu amulun. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo kamu mau jala pangan ma. Nasara sudah. Daging kuroi nani lehon tu amat yang ngomong kepamu. Lima mangaramo ti jala pahot dan rohamu namak kaporsia ibana. Yesus molu Asal kamu aku bukan nasra sudah.
Hidup Tuhan Yesus Kristus dalam hamu mau jalakan. Dagi kuroi nari Tuhan mati yang umuk kamu. Ima mangaramo di jala pohon rohamuna. Maka bersihai sediamu aku lunas amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus dalam hamu mau jala pangan mak. Dagi kuroi dari lewat Tuhan mati yang umuk kamu. Bahan hasan samuna. Ima mangaramo di pohon rohamuna maka bersihai. Asal dihamu hamu luan nasurat hidup Tuhan Yesus Kristus dalam hamu mau jala pangan mak. Dagi kuroi mati yang umuk kamu. Bahan hasaan dosa kita. Ima pauton mangaramo kamu dalam kebersaikan. Asal dihamu hamu luan nasurat sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus dalam hamu mau jala pangan mak. Dagi kuroi nari lewat Tuhan mati yang Ima mangaramo di jala pohon rohamuna maka bersihai. Asal dihamu hamu luan nasurat sudah. Hidup Tuhan Yesus Kristus dalam hamu mau jala pangan mak. Dagi kuroi nari lewat Tuhan yang umuk kamu. Ima mangaramo jala pohon rohamuna maka bersihai. Asal dihamu hamu luan nasurat sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus dalam hamu mau jala pangan madagi kuroi. Nani lehon Tuhan mati yang umuk kamu. Ima mangaramo di jala pohon rohamuna asal dihamu hamu luan nasurat sudah. Hidup Tuhan Yesus Kristus dalam hamu mau jala pangan mak. Dagi kuroi dari lewat Tuhan mati yang kamu. Ima mangaramo di jala pohon rohamuna maka bersihai. Asal dihamu hamu luan nasurat sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus dalam hamu mau jala pangan mak. Dagi kuroi nari lewat Tuhan mati yang umuk kamu. Ima mangaramo di jala pohon rohamuna maka bersihai. Asal dihamu hamu luan nasurat sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus dalam lapangan madagi kuroi. Nani lehon Tuhan mati yang umuk kamu. Hidup Tuhan
Ima pahoton yang mangaramoti rohuna maka persaibana. Asal yamu hamuluan nasrat sudah. Amin. Darmunoi dari yang Tuhan ya. Tidak kuat Yesus Kristus kalau kamu mau jalan pangan Pak. Dagi kuroi dari leon Tuhan yang mau kamu. Baim hasisan di dosamu. Mana mangaramo di doa napa hotor roham. Ima mangaramo di jalan pahoton roham maka persaibana. Asal yamu hamuluan nasrat sudah. Amin. Tidak kuat Yesus Kristus kalau kamu mau jalan pangan Pak. Dagi kuroi dari leon Tuhan yang mau kamu. Ima mangaramo di jalan pahoton roham maka persaibana. Asal yamu hamuluan nasrat sudah. Amin. Tidak kuat Yesus Kristus kalau kamu mau jalan pangan Pak. Daging kuroi dari leon Tuhan maka persaibana. Ima mangaramo di jalan pahoton roham maka persaibana. Asal yamu hamuluan nasrat sudah. Amin. Tidak kuat Yesus Kristus kalau kamu mau jalan pangan Pak. Daging kuroi dari leon Tuhan yang humok kamu. Ima mangaramo di jalan pahoton roham maka persaibana. Asal yamu hamuluan nasrat sudah. Amin. Tidak kuat Yesus Kristus kalau mau jalan pangan pada dari leon Tuhan yang humok kamu. Amin. Ima mangaramo di jalan pahoton roham maka persaibana. Asal yamu hamuluan nasrat. Tidak kuat Yesus Kristus kalau mau jalan pangan Pak. Daging kuroi dari leon Tuhan yang humok kamu. Baik hasisan di dosamu. Ima mangaramo di jalan pahoton roham maka persaibana. Asal yamu hamuluan nasrat sudah. Amin. Tidak kuat Yesus Kristus kalau kamu mau jalan pangan Pak. Daging kuroi dari leon Tuhan yang humok kamu. Ima mangaramo di jalan pahoton roham maka persaibana. Asal yamu hamuluan nasrat sudah. Amin. Tidak kuat Yesus Kristus kalau kamu mau jalan pangan Pak. Daging kuroi dari leon Tuhan yang humok kamu. Ima mangaramo di jalan pahoton roham maka persaibana. Asal yamu hamuluan nasrat sudah. Amin. Yesus Kristus jaloma Tidak kuat Yesus Kristus kalau jalan pangan Pak. Daging kuroi dari leon Tuhan yang humok kamu. Darmunoi dari yang Tuhan Ima mangaramo di jalan pahoton roham maka persaibana. Asal yamu hamuluan nasrat sudah. Amin. Mana mangaramo di doa napa hotor roham. Maka persiai di mana Tidak kuat Yesus Kristus kalau kamu mau jalan pangan Pak. Daging kuroi dari leon Tuhan yang humok kamu. Lain hasisan di dosamu na. Nasara sudah. Ima mangaramo di jalan pahoton rohamu maka persaibana. Yesus Kristus jaloma
Asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Jalan inung siani. Hidup. Tuhan Dalam Yesus hidup Kristus Indonesia, jalo hamu Tuhan. mo dagit kudu na nileo Tuhan mati anu Baik mo hasesaan itu sam. Baik hasisan hidup Di mana mangaramoti. Di mamangaramo di jalan pahot terang kapur saya hidup. Kapahon toroham. Asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mo jala panamba. Dagit kudu na nileo Tuhan mati anu mo Tuhan Yesus Kristus jaloma. Jalan inung siani. Baik hasisan hidup semula. Di mamangaramo di jalan Mudar hudui. rohamu na makapur saya ibana. Na niusehon tuhamatean. Asa dihamu Baik hanguluan hasesaan sora sudah. itu sam. Amin. Didok Tuhan Di Yesus mana Kristus mangaramo di jalo dalam hamu napahot majala roham. pakan ma. Dagi kudu na nilehon Tuhan matean sumok pamuban hasan hidup semula. Amin. Ima mangaramo di jala Tuhan pahot Yesus rohamu Kristus na makapur jaloma saya jalan ibana. inung ma. Asa dihamu Darhudui hanguluan nanusion na sora tuhamatean sudah. bahin Amin. hasesan itu sam. Didok Tuhan Yesus Di mana Kristus jalo hamu mangaramo mo di jala dalam pakan napahot ma. roham mahrapur siau ti ibana. Dagi kudu na nilehon Tuhan Asa matean diho sumok hanguluan pamu. na sora sudah. Ima mangaramo di jala pahoton rohamu na makapur saya ibana. Asa dihamu hanguluan sora sudah. Amin. Kurian itu tanung ngata jalo pamatang ni Kristus marite roti i do mudar ni Kristus marite angkuri tahalas semua basa-basa ni dewa tanang manis harusatta tadda ni las ni rohatta maredde mahita huhut papungu pelian di nganat tabe diamu amanami do ina nami na marulon na badia di bagasta boy do pasatot tapiliatta tu situ awik tamanang langsung tu bendahara ni huriatta mau lihat maredde mahita Edeta sian bukwede nomor 615 ayat sada. 615 ayat sada. Dohot udukna. Terpege suruh-suruhan matende sayuli
Puji ma Tuhan debata le todiku jalan asar hakku di bagasan mamuji kuarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata le todiku jalan urang tunggal lupa dengan di basana sudena. Ibadah domane sadosam sudena jala ibana pamalu makka sahitmu sudena. Ibana palua kosam sia nama gua jala dileot tu dengan bahasa rot asini roha. Para si roha jala dengan bahasa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para si roha godang. Yang dibahit tu hitau bar tu dosatta. Jalarang dibalos tu hitau bar tu ajatotta. Songon asini rohani ama-ama tu akan akon nado. Asini rohani Tuhan debata di akan makkabiari ibana. Nunga takas di paturuhod debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus. Umokopi tau jupar dosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna. Dungga be parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibahini sai pujion ni pamangaku. Dohot rohaku. Dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata. Olak nyon rodi saleleng ni leleng na. Amin. Kurian itu hatta tatutuk ma parminggota dorang suatu parsuruon maret de mahita bukuede nomor sia ayat sada laos jongjong mahita. Mauliate mata dok tuan debata para sirohaya di topok doi tamari teatana nang takas tetangion. Unak kumabiar revolusion. Ida mara jam do narotu mopotho. Saidao mabiar ni rohasiak kita tujuluanon. Tapapos marohatta. Donganan na dohita. Taluhonon na doak kamusutta. Lehonon na haisaron di pamatakta. Atong sai jauhon ma hosianna. Uria na inaulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Nung amar saringar di tonga-tonga tahatan ni debata. Napapotohot tuhita nang dipaturus debata baga-baga na tuhita marite. Namar suru anak na Yesus Kristus roto portibion. Marite hite Yesus Kristus di papatar debata roto tuhita. Balga ni holong ni rohana. Ay marhite Yesus Kristus. Di palua hita siya kwaso ni dosa. Jala targoar hita anak ni debata. Songon anak kon ni debata hita. Maragam dok kaparuk kilo do pangujunan na tado pidi portibion na boy manay tita tu bagasan dosa alani itok tong mahita miyan di bagasan ibana mangolu mahita hobar tuhatana asamonak kita sahat ro di ujung na maralohon ragam ni paruk kilon dot pangujunan di portibion. Yang mahita. Ale de bata manami na di banua gicang hodo haro roan salu silelon na ding gadok na sauli basa na mauliutus. Pasat tami masyan na lehon mituha mi pilihan nami tuho. Say jalo may kabiwap na utus ijolom. Pasu-pasu may jala ramot ya sau parasyak kami pilihanon.
pati buluk karajaanmu di tongah-tongah ni huriam do di portibion. Buhay marohanami mariti tetoddim. Salam tadahami gudang ni sileo-leon mi tuhami. Asalam kirkir hami madok mauliate tuho. Mariti hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata na manoktong na sumar mula na sumar patcohotan. Upuji hami mawala saut sude tahim naung sinakkamu. Adorang somaro jahat do pihasi yang anon. Dak tarabat si boleh sakkamu. Dak sudat tahim na badiai di bahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na suhado duani. Di bahid ni mauliate marohanami tuho. Ala naung sahat sakkamu. Ima parsurum di anakmu gabi si palua. Jala si pangulu di hami. Asamalua hami siat dosa, hamatean, dohot sian uhum, jalamas sohot tami mangulahot dosa. On pesayasi maroham di hami, togihon mahami tu anakmu, say bain mahami gabisi luang tu ibana, asa upa ni halo jaun na hami, ala natinaon na damir niti, dohot hangaluton humongkop pami, asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana, say sungguli mahuriam sadarion, asa diingot tabalgon murot haroron ni anakmu gabi jolma, lau panguluhok kami pardosa. Saya sungguli maka parhalado ni huriam. Mamaritahon barita na ulitu sa luhut halak. Nang patar hasang apommu. Jala nang jupang dame dohot hasonangan. Saya lehon mapit tunaw kaptualak si pelebegu. Dohot tu parugam na asing. Asarona sida manguloy Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masaluhut raja. Dohot kasuruan na. Asa diboto na sira nang dilehok ko raja. Jala Tuhan na sumurungi. Rodi sa leleng-ileleng na. Sa ilehon magugutuak ka na di baga sa pangujunan, apuliak ka na marsak, jala paluak ka na targugot. Say tatap jala udingyak ka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Say dongani jala pasu-pasu hami sude, ak ka na magudang rodi dak danak, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni doan nawar dosa tu hami. Unang hami tugiot tu pangujunan, palua mahami sian pangato. Jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Sai didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasor hon madamena tutodim. Selamat hari Natal marita saluna. Pauliate matarok tu debata, marite huriana HKBP Jalan Lurah, dot marite panitia Natal nang posko HKBP Jalan Lurah, di bakti sosial bikisan Natal, kajalo do face shield, dot vitamin. Mololau mulak pita mang, kita ni na terbaik kuriata,
Si titi masih gopa golang-golang pangarahuna otak nido na tarpatu pa saya tu hatta manggohi pasu-pasuna. Sinek tajalo siap panitia. Acara pukul 00 lamang inang Boy Mata buat di Joloni Garejon. Acara pukul 00 tahun baru Boy Mata jalan. Lihat ya, Mak. 00 tahu.